FM4 Tri-Vibes. Hier und jetzt schon wieder neue Gäste, nämlich wir haben General Wu in the house und Kid Bex. Hello. Hello, hello. Very nice to have you from Croatia. Thank you for having us in the show. Wonderful to have you. You're part of Drum 11, which is, you know, a legendary group in Croatia, more than 20 years in the game. So it's amazing to have you here. Can you, give us maybe a little bit of an introduction of how, you know, hip-hop started in Croatia and how you guys got started with making music? I can talk for my generation. In the 90s, we started to make demo tapes around 92, 3, 4, 94. And officially we came out in 96 with one song called Blackout Crew, Radio 101 song. And after that, Trem 11 was formed in 96. In 97 we have first single, Hrvatski Velikani, and rest is the history. Like we have like 3 albums after that, and then I go to my solo career until today. Nice. So as General Wu, as solo artist. How is Croatian media dealing with Croatian hip hop? Is it played on the national radio? Is it more an underground thing where you have to tune into online stations? Back in the days, it was like a mainstream thing. Like from the mid 90s until 2006-7. After that, hip hop in Croatia struggling with the media. You have only few radio stations that play real hip hop. One of them is also Croatian National Radio, and Radio 101, Radio 808, Student Radio. But rest of the radio stations and media ignore the real hip hop and mostly play, I don't know how to call it, some pop music. Yeah. We had Fat Philly here, who's a long time friend of yours, so he's holding it down. He's definitely. doing the Blackout radio show, right? Shoutouts to Fat Philly. Shout out, man, like 21st birthday. Wow, the radio show. Blackout radio show. Crazy. Great. Congratulations. Great, and we've been together like since the day one. Whole crew. And you're all based in Zagreb, right? Yeah. It's just like it's the biggest city, and it's like the main place for Croatian rap music. Yeah, I coming from the east of Croatia, from Vukovar. Okay. But I live in Zagreb, like most of my life. But Zagreb is the biggest in whole region, that ex-Yugoslavia region, with the hip hop production, with the concerts, with everything. But in Croatia are lots of rappers coming from Osijek, from another cities. But in Zagreb is everything, you know, like main center of hip hop. Let's listen to one of the Tram 11 songs, or how do you say it in Croatian? Tram 11? Yeah, we say like Tram 11, like in English, or Jedanaestica, like only number 11. Okay. Like, this is Vrućina gradskog asfalta. Exactly. Same name of the album. That's the second album, released 2000. This is it. General Wu here in the studio with us. Slušaj pažljivo ke pričam jer svaki put rokan sažeto. Ravno iz grada di je Dinamo ime sveto. Još jedno pakleno ljeto. Da li si i kad prošeto širim centar kaj više liči na geto. Pa skočio do kvarta na kavu, posjetil predgrađe di je klincima najslađe. Napraviti sitne krađe, obrstiti trešnju, kio zbog pljuga ili ledo škrinju, da ublaže vrućinu. Djeca su pane brinu, adrenalin se diže kod temperatura zraka. Otkud se srce junaka pozna već kvadra svaka. Ili tišina ili plaka dok kruže danju, ili pod zaštitom mraka ko majstorinu čaka. Zagrebačka fjaka ko posljedica čistaka. Ljeto je u kvartu svih izgubljenih dječaka. Nada nestala bez traga, kao i draga, pa nema interesa za prijelaz kvartovskog praga. Ima nas ke čitamo novine, u caktu hladovine, u praznom bircu, kao i prošle godine. Osjećam ko da niko ne voli me, al boli me, ako hoćeš moje društvo nazovi me i zamoli me. Na užarenom betonu odrasli, škvadru našli, gledali nas ne promjene vlasti, nekak se snašli, sami sebe pronašli i ustali iz blata. Na vrućini gradskog asfalta. Na užarenom betonu odrasli, škvadru našli, gledali razne promjene vlasti, nekak se snašli, sami sebe pronašli i ustali iz blata.
na vrućini gradskog asfalta. Odvoji sranje od istine, ko su klošari, mladi bez budućnosti pod nogama ko žohari. Nemoćni al opasni jer dolaze iz kvarta, sjebali bi brata zbog vrućina asfalta. Odgovori mi onda ko su džaneri, pijanci, mafijaši i gangsteri što ih zovete kriminalci. Zarađujemo na crno, neki manji, neki više, al kad jednom te sklepaju uvijek isto ti se piše. Danas puno ih dila, većina hrpa je debila, sjebu se u startu jer nisu imali stila. Neki rade bez zarade, robu troše na sebe, papci su se zakačili pa onda ko ih jebe. Klinci hoće biti tajkuni, curice bogatašice, neki kriminalom, neki pomoću pičkice. I srce mi se kida, ovdje živimo bez stida, dobre stvari su nestale kao nekad Atlantida. Bože daj mi hlade jer vraže temperatura ne pada, sam se borim sa suncem jer su drugi pobegli iz grada. Ljutit pred njim stojim i sav se znojim, da li zato kaj me kuri ili zato kaj se bojim. Htel bi krvi da mu se napojim, da mu pokažem zake postojim, isto sa njim ili tipom bilo kojim. Ponovo izbrojim, kad frajer calta, dobrodošli u drugi dio vrućine gradskog asfalta. Za sve kaj su ustali iz blata jer ne trpe sranja, već žele dio zasluženog poštovanja. Poznate znate, a druge ne mogu da ohvate. Frankfurtska veza, brate, za sve Hrvate. Nisi kužio spiku, pa si sad na trajnom počinku. Još jedna mrlja krvi na pločniku, kaj će izgledit na suncu, kaj fura nesnosnu vrućinu. Nevine žrtve počivale u miru. Na užarenom betonu odrasli, škvadru našli, gledali razne promjene vlasti, nekak se snašli, sami sebe pronašli i ustali iz blata. Na vrućini gradskog asfalta. Na užarenom betonu odrasli, škvadru našli, gledali razne promjene vlasti, nekak se snašli, sami sebe pronašli i ustali iz blata. Na vrućini gradskog asfalta. Ak je vani 35, na asfaltu je duplo. Od vrućine me boli jer je u glavi nešto puhlo. Papci su pali, nova promjena vlasti, tajkune u zatvor da bi novi mogli krasti. Mama mi je rekla budi dobar i fin, s ovim privlačim pozornost kao papke heroin. Zato pogledaj mi rane, da li prepoznaješ krv. Ruljaš dere ovaj asfalt kao pokojnika crv. Zato ko je s nama je, ko nije krama je. I drolja buraz dama je dok kuja ne zalaje, jer tanka je linija između cuge i pljuge. Jedni mlate velku lovu, a svi ostali su sluge. Mnogi motaju duge, jer dugački su dani. Uroka ne znam šta bi značila riječ stani. Situacija je jebena, uroka ni od pelena. Vrućina gradskog asfalta, stimulacija zelena. Aha. Na vrućini gradskog asfalta, škvadra iz svakog kvarta, jer od pelena do groba u bilo koje doba. Na vrućini gradskog asfalta. Od šaranja po betonu i slušanja o bontonu do šatre o Babilonu i trebe na fukodromu. Sa starcima ili frendom rokamo svojim redom u fajtu sa bedom. Na vrućini gradskog asfalta. Jer rolamo pljugu. Na vrućini gradskog asfalta. I ispijamo cugu. Na vrućini gradskog asfalta. U sreću i tugu. Na vrućini gradskog asfalta. Za ljude iz kvarta, za sve iz kvarta. Jer rolamo pljugu. Na vrućini gradskog asfalta. I ispijamo cugu. Na vrućini gradskog asfalta. U sreću i tugu. Na vrućini gradskog asfalta. Za ljude iz kvarta, za sve iz kvarta. Aha. Vrućina gradskog asfalta. Bravo. Drum 11. Yeah, bravo. Featuring General Wu also, who's in the studio with us in Vienna, because you are playing at the Brunnenpassage on Saturday, 21st of March. Support Wuke 93 and Kidpex. Ja, Kidpex auch bei uns, genau. Hallo, servus, hallo. Kannst du uns auch noch kurz sagen, was Drum 11 für dich bedeutet hat als Kid? Drum 11 ist der Anfang vom Balkan-Rap. Mehr braucht man nicht sagen. Also, das ist einfach legendär. Der Keres One Kroatien schläft heute bei mir in der Wohnung. Es ist wie mein Geburtstag sozusagen. Wow, thank you, man. Keres One of Croatia. Wow. Danke, Herr Pex. Bitte, Herr General. On the very first Drum 11 album, you had a song called Pad Sistema, The Fall of the System, and now you have a solo album called Pad Sistema as well. 20 years after which has a beautiful MS-DOS screen on it of a computer crashing, which is very great. If you mean, the fall of the system, is it the fall of the, communist system or the fall of this system now, or what does it mean? Follow the older system. Okay. This universal system that keep us locked down in a cage, there's no good system. No, socialism, communism, capitalism, democracy is the wrong system. There's a better system. So I'm talking about the wrong things in this life that consider all of us and the lifestyle we live. We think that we live the best, but I think that we can live better.
So I want to crush the system, not the chaos, but crush the system so we can make the better. Rebuild. Do you have just short outlines what the better system looks like, so we can imagine? You know, what does it? Yeah. Yeah, it's a long story, and I'm gonna make it shorter. Just a few things. I think that we should make a new economy system, like I don't know, without the money, in a different way. And I think that people should work only 4 hours a day, and that's enough. To give them enough free time to be creative. And if everybody of us making some kind of food and something, I think that we can have everything that we have now in a different way, you know, but better more living. Of a connection. Okay. Yeah, everybody have everything. If you want more, make it more, give it to somebody else, you know. Sharing economy. Yeah, something better than this. How is the situation right now? You know, there was economic crash all over the place. How is Croatia very strongly affected by all this, you know, banks failing and all this stuff? Yeah, especially with the banks. I also have like a song, I didn't bring it, like on the last album, Banksteri. That means like banksters. And I'm talking about the really, really, really big problem, especially in Croatia, in Bosnia, in Serbia, all over the place, ex-Yugoslavia, that foreign banks, including Austrians, owned these countries and politics and everything. So that's a big problem, you know. And they don't let you go and living better, you know. What's the vibe on the streets 2015? Like, are people frustrated? Are people motivated? I don't understand. Losing jobs, or people having jobs? For people losing jobs and everything, but I don't understand people. It's the same stuff. We have like new people that come on the politics scene in Croatia. They don't have money, but they win some elections and stuff, and now they're gonna go run for the parliament and stuff. But most of the people still finding better option, you know, old parties and old stuff, that it's wrong. And I don't understand that. You know, if you're not satisfied, choose somebody third party, somebody, you know, from the fifth party, young kids that don't have background with the money, with the people that invest in money, you know, in parties, so they can run the stuff when they win elections, you know, like. And I don't understand the citizens of Croatia or Bosnia or Serbia or Slovenia, why they choosing the same people again and again. That's the big problem. Happens in many countries, though. Yeah, I know. Well, let's hear one of the songs from the Pad Sistema double album that you just brought to us. This one is called Vidim Zvijezdice. Yeah, I love in translation Tricious when he talks Croatian. But he's good. It should be better. It should be better. That means I see the stars. It's about the critics about European Union and stuff. Okay. Okay. General Vu. Bogati i lijepi, a prije mi se čini kako progledat će slijepi. Vidit zvijezdice u mega državi lihvarstva, na zapadu ništa novo, još od rimskog carstva. Kretenizam, na sve strane nepotizam, preko Save sirotinja, preko bare fašizam. Ima još budala da ih hrani neki izam, Mein Kampf kapitala, još smrdi komunizam. I odgajana mržnja od koljevke pa do groba. Vidiš, nismo više ljudi, sada postali smo roba. Plačem kao dijete, panika me hvata, u slobodnom sam padu sa 28 kata. Vidim zvijezdice, kemikalijama friziran, godinama iskrizan, dobro globaliziran. Sa zida cure govna, iza zida sere vrak. Skupa ližemo zid, uvjereni da je šlag. Ima kvislinge za mobinge, majstore za driblinge, domoljubne lopte glupi masama za treninge. A vraži i kad stisne, onda narod jako visne. Nestaće u mraku svaki onaj koji pisne. Vidim zvijezdice.
sustav leži prkos, ranjena je drskost. Neki grizu kost jer izgubili su ljudskost. Zidaju zidari dok te bombama ruše i licencom za slobodu zarobljavaju duše. I nema povratka, ali slobodno se nadaj. Izgubili smo se u igri, zavadi pa vladaj. Vidim zvjezdice kao povijest lažirane, genocidne namjere u priče maskirane, greške planirane, ljudi naivni i nagli. Zato sad bauljamo sa guskama u magli. Vidim zvjezdice kao lice varalice, izjedaju mi živce kao teror propalice. Oprašta im Bog, ali nikad neće ulice. Neće bit fair playa u trenutku završnice. Mi smo pokret otpora, znam da nisam jedini. Onaj koji vidi da su opet nas pobjedili. Pljujem svakog slugu, smireno palim pljugu. Rušit ćemo ovo govno kao što smo jugu. Vidim zvjezdice. Vidim zvjezdice. Vidim zvjezdice. General Wu, vidim zvjezdice. Shout out to Seth who did the beat. Okay. I was just about to ask who made the beat. Yeah, in the last two albums I worked with Seth from one popular group in Croatia, but they're not rap group, but coming out of the rap, they call themselves Krankschwester. And it's crazy, they talk about the sex and stuff, but Seth is a great producer, and Mr. DJ Dirty Harry, who is with us, but he's sleeping back at home in Peck's apartment. He's my DJ and a beat maker also. So okay. That's my team, you know, I work with them. Back in the days I was doing together with Kool-Aid. Exactly, Baby Dukes, Dash. Yeah. The whole Zagreb crew who made very big waves internationally also with Philly's connections and stuff. Yeah. Big things definitely happened from that, and you were part of it in that respect, but now different crew. But you will perform with DJ Dirty Harry in Vienna as well. On Passage on Saturday. Yeah. We're gonna promote new album Pat Sistema, but we're gonna perform of course on concert and all hits, you know, from Trem 11, from my solo LPs and stuff like. So come and hear. Yes, definitely. Sounds very exciting. Yeah. We're gonna have like one young MC from Zagreb, MC Pendrek, with us also. He's in our crew, and we'll be touring now. Like we was in Bosnia, in Slovenia, through Croatia. We're gonna go to Macedonia, here in Vienna, and lots of different. You know, all over the Balkans, no? Until Vienna. And included, Vienna included. Of course, that's where it starts. Yeah, so we have a team, and in Zagreb we're preparing like big concert in May. So cool. If somebody be in Zagreb in May on the 7th, you are welcome. Okay, nice. So also there's not that much language barriers between the different ex-Yugoslavian republics. Everybody enjoys Croatian rap as well. Yeah. Okay. Yeah. Cool. Well, let's listen to another song from the Pat Sistema album. This is Vuko Jebina. Yeah. I don't want to translate that. Okay. It's not fine, but imagine some place that you live in. Imagine some bad place that you live in. Okay. Like your soul suffering. Okay. That's that place. That's that I place. don't want to tell the name again. Okay. Don't do it. General Wu from the Pat Sistema album. Noć, mala djeca su u krpama, u skrivenim rupama, ljudi kreću se u grupama. Spavam po šupama izoliranih otoka, otključava memoriju davno zaključani lokota. Krvnik pritišće, metalno se opirem, obasipa me obiljem, gleda kako umirem i sve se raspada. Krećem putem zapada, na krilima hrabrosti, smaknut mozak napada. Sa bombom emocija trčim preko mosta, nek zapamte da ovaj čovjek više nema oprosta. Dosta je progona, svijet je samo Golgota, iscrpljene mase poput
očekuje nakon okota i nema odmora u borbi protiv robota, otrovanih ljudi čokoladom sjajnog omota. Stiže mi iz mraka da ne uoči me urota, ja sam sve, egzekutor, sudac porota. Vuko jebina, nikog nije briga, nesretni smo, svijet je pročitana knjiga. Na kraju svemira, opcija jedina, jebi ga. Ovo je Vuko jebina, Vuko jebina, nikog nije briga. Nesretni smo, svijet je pročitana knjiga. Na kraju svemira, opcija jedina, jebi ga. Ovo je Vuko jebina. Samo onaj pravi preživljava u glavi, samo onaj pravi u užasu i stravi. Srce kada stane u snovima i javi, samo onaj pravi preživljava u glavi. Sa ilegalnim sjećanjem za posebne prigode, u utrobu zemlje sadim sjeme ljudske prirode. Šta je stvarnost, tko smo, imam pitanja, misli su mi skitanja na putevima igranja. Kad više ne mogu zarolam jednu ljutu, samog sebe gledam kako ležim u kutu. Gledam svoje buđenje, izranjam iz matrice, leptim u prostoru oko mene iskre iskrice. Dalje idem, križam izgubljene partije, ljudi nisu ljudi i hodaju bez empatije. Shvati me, jedno sigurno ne bi, proklet imat svega, nemat ništa u sebi. Vuko jebina, nikog nije briga, nesretni smo, svijet je pročitana knjiga. Na kraju svemira, opcija jedina, jebi ga. Ovo je Vuko jebina, Vuko jebina, nikog nije briga. Nesretni smo, svijet je pročitana knjiga. Na kraju svemira, opcija jedina, jebi ga. Ovo je Vuko jebina, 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 Vuko jebina. Ovo je Vuko jebina, Vuko jebina. Yeah. Vuko jebina, yeah. General Vu from the Pad Sistema album, General Vu in Vienna from the Drum 11 crew from Croatia. About to play in Brunnen Passage on Saturday. It's a free show. It's a free show, yeah, thanks to the sponsors that pay the show. And entrance is free. Nice. No tickets, no charging tickets, €0. Everybody is welcome to see the show at 9/9/21. 21. So you brought Pendrek with you, also from Zagreb. Crew, yeah, and Dirty Harry, and we're gonna Kid do a Peck show. spielt auch dort. Ja. Genau, ja. Und Woke aus Belgrad kommt auch zu Gast. Okay, also eine riesen Rap-Party. Eine Balkan-Bagage. Balkan-Rap-Party. So ist es. Ist auch ja, in Otterkring am richtigen Platz sicher. Ich glaube auch. Üppenplatz. Genau. Alle willkommen. Und kommt den KRS-One Kroatien sehen. Okay, wow. Big praise for General Vu from Drum 11 crew. It was really nice to have you here. We have one more song here on the USB stick. Which song did you bring from the Pad Sistema? I think Ja it's from sam ulica. Yeah. Ja sam ulica. So I am the street. Genau. Yeah. So this is what this Thank you very like. much and peace out to everybody. Thank you very much for coming through, DJ General. No, not DJ General. Wow. Yeah. Pad Sistema is the album Ja sam ulica. Thank you. Jedan i jedan nisu dva, svi ste vi gangsteri kad se upali GTA. Ovo jebanje je majke, da shvate me seljačine, trebao bi snimat cajke i pričat bajke, popapat malo kemije, uklopit se u smrad, glupe disko dizenterije. Spustit gaće ko što spuštaju kriterije, da klinac može trkat vikendima kad se previje. I nema faksa za balkansko stanje uma, ni uma ni stanja, to je samo dobra gluma. Il fortuna za sve one karizmatične, ko vam jebe mater, imam rime fantastične. Ja sam ulica, u oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, leptim glava klima. U oblaku sam dima, ja sam ulica, u oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, leptim glava klima. U oblaku sam dima, uznojan do kostiju, skidam deku siman, jer stvarnost nije drukčija od onoga što snivam. Milanoviću pozdravim i puno Slavka Linića, Leksa Perkovića, punu šumu Tinti Linića. Ja sam reper što te gađa oštrim slovima, obrve ko Mesić, ali nisam u masonima. Jebi ga, dijete sam hardkora, kanaderom se zabijam u toranj Agrokora. Znam, politika je drolja kurva kučka, što hrani sirotinju ko da kuhinja je pučka.
hvala na gesti, izvolite se sjesti. Dobar tek, jer volimo govna jesti. Ja sam ulica, u oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, letim glava klima. U oblaku sam dima, ja sam ulica, u oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, letim glava klima. U oblaku sam dima. Pitanje bi bilo kako igrati skrivača i kako je to doma doći poderanih hlača. iPadi se dime od te silne euforije, nagrada je soma terabajta memorije i puno informacija. Internet ima manu, o životu nemaš pojma, cijeli svijet je na dlanu. A život nije igra ko što prelaziš levele, rasturaš računalo, ne znaš vezat cipele. Ej, djevojčice i dječaci, u ovoj ovdje priči roditelji su papci. Niste djeca, vi ste sakate kreacije, emotivno mrtvi, prve žrtve tehnokracije. U oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, letim glava klima. U oblaku sam dima, ja sam ulica, u oblaku sam dima, bacam riječi u obliku mojih rima. Pozdrav svima, letim glava klima. U oblaku sam dima.